Centrum Aktywizacji Osób Niepełnosprawnych odbyła się inauguracja Roku Akademickiego Tczewskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Tczewski Uniwersytet Trzeciego Wieku funkcjonuje już od 12 lat. Z roku na rok zyskuje coraz więcej słuchaczy. Cieszy się przychylnością seniorów, którzy chętnie biorą udział w wielu ciekawych zajęciach oraz wykładach. W poniedziałek w Centrum Aktywizacji Osób Niepełnosprawnych zainaugurowano rok akademicki 2016-2017, na który przybyło blisko 200 słuchaczy oraz zaproszeni goście. Tego dnia studenci otrzymali indeksy i złożyli ślubowanie. Uniwersytet bardzo dynamicznie się rozwija. W tej chwili dochodzimy już do prawie 200 słuchaczy, którzy, trzeba powiedzieć, bardzo pilnie przychodzą na różnego rodzaju wykłady, ale także i ćwiczenia, wycieczki, głównie po to, aby rozwijać się intelektualnie, także kondycyjnie, sprawnościowo, dlatego że oferujemy bardzo szeroki wachlarz. No, Uniwersytet Trzeciego Wieku jest uniwersytetem, nazwijmy to pseudo stricte, uniwersytetem dosłownie, gdyż mamy tutaj indeksy, mamy także dyplomy po zakończeniu pięcioletniej kadencji, więc wszyscy bardzo się starają, żeby te wpisy mieć i żeby móc sobie dany rok akademicki zaliczyć, jak normalnie wszyscy studenci. Maria Banna, przewodnicząca zarządu Tczewskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, witając gości, przypomniała, że ideą powstania uniwersytetu jest umożliwienie seniorom kształcenia i prowadzenia aktywnego trybu życia poprzez stały kontakt z nauką, kulturą i sztuką, a także poprzez rekreację i prowadzenie zdrowego stylu życia, że nadal będą kreować nowy model emeryta, człowieka współczesnego, nowoczesnego, samodzielnego, takiego, który zechce aktywnie uczestniczyć we współczesnym świecie. Uroczystość uświetnił występ zespołu działającego przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Wykład inauguracyjny z okazji 1050-lecia chrześcijaństwa na ziemiach polskich, zatytułowany Święty Wojciech, misjonarz Pomorzan, wygłosił historyk, doktor nauk humanistycznych Krzysztof Korda, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Tczewie.